Halo Sobat Sehat, berjumpa lagi dengan saya di channel Saina Herbal. Di video kita kali ini kita akan membahas resep herbal untuk batuk berdahak. Sobat Sehat, apakah Anda sedang mengalami batuk berdahak? Batuk berdahak paling sering disebabkan oleh infeksi dari bakteri, virus, atau jamur yang menyerang saluran pernapasan. Infeksi tersebut membuat produksi lendir menjadi lebih banyak. Berikut ini adalah bahan-bahan yang diperlukan untuk meredakan batuk berdahak. Pertama, sediakan bunga lawang. Sediakan 3 buah bunga lawang. Yang kedua, sediakan madu. Yang ketiga, sediakan cengkeh 1 sendok teh. Kita buat resepnya. Pertama, kita masukkan semua bahan-bahan. Masukkan bunga lawang. Kedua, masukkan 1 sendok teh cengkeh. Kedua bahan ini diseduh dengan air panas. Tuangkan air panas kurang lebih 250 sampai 300 ml. Setelah air menjadi hangat, tambahkan madu secukupnya. Ini madu kita tambahkan ke dalam. Aduk semua bahan hingga semua tercampur rata. Sobat Sehat, inilah resep herbal untuk meredakan batuk berdahak. Cukup mudah bukan? Silahkan tulis di kolom komentar jika Sobat Sehat berhasil membuat resep ini. Sekian video kita kali ini, semoga bermanfaat bagi Sobat Sehat semuanya. Jika video ini bermanfaat, tolong klik tombol subscribe-nya dan bagikan agar banyak orang bisa mendapatkan manfaat yang sama. Terima kasih, wassalam.